Hambai, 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 hambai. Chini dophano phiyokna bagwi, phiyokjakya sak chwng choba khaima thangnai. Borni khunju nathong, borni mokol kana chini je dukho birmano nukya. A khunju nathong tei mokol kanano khunju phungnani tei mokol kana nasik nuhorya chwng dukhu mamano nuhorna bagwi chwng himwi tongo. Bad baki bwkhao kok sana bagwi, bad baki bono bwkhao kok sarna bagwi norni ashirbad tei dua nango. Chwng 75 bosor emon babe thwngjakha, sakni haono chwng je kuno samung khaithwng, chwng buini tola, huk khaichai buini tola, chakri khai buini tola, bebsa rajniti khai buini tola, bebak jagano buini tola. Chini bwsa bwtwini bagwi chwng je ajimani rang, chini bwsa bwtwini bagwi je chwng tangmani nok, chini bwsa bwtwi bagwi je chwng kwlangmani ha, amo bebak buini yaphao sogwi thangnai ahai ya hwnkhe. Aboni bagwi chwng je mansak chesta ma khainai, ang ulo kok salaini do. Se nwng khoroksa Kokborok short film ni khub kaham actor ba comedian hwnjago, tabo haste gwnang nono sini tongo. Nwngbo khoroksa tabo tini Delhi obhijan je himwi thangma yatra o nwngbo participate khai tongo. Ese haste ni lukurokno bomo hai kok kwcharna muchung? Haste ni lukurokno kok kwcharmani hwnkhe nwng Delhi, ang bo Delhi jora tong hing thang ya. Wngmaya, wngmaya phano kisa misa phano do nwng hachama oro jora hing phaimaya hingani kok ya bo. Bwkha bai tongkhe support khai di. Khoksa khoknwi pharo di. Rangni kok bo ya do, mane bwkhani kok sao ang. Nwng bwkha rok support khai di. Boni bagwi support khai di, suri di, o suri mani se asol. Suri tong di bas. Kaham kwrwng khe soklai ja di, o chini je sanmani manthai no maro ja di aswk ta. Hambai tei choban chibai, chwng tabuk 37 mile gana o sokphaikha. Monai Hotel o chwng chini Monai Hotel ni je owner, mai chari akhor rohornai niramis bai. Tai hambai ma yapharo chini joto Tiprasa rokno. Tini chini borom gwnang David sir no jotono nairwgwi rohorwi, bono bwkha bai jotono suriwi ashirbad rohorwi, hamjakma kupulung, ashirbad kupulung jotono naikolwi akhoi hamjagwi ri rohoro. Amoni bagwi joto Tiprasa rokno chini David sir ni bagwi, chini dophani bagwi, chini hani bagwi, chini bosongni bagwi suriwi nai jotono pray khai tongkha hwnkhe belai kaham. Chwng jeswk thang mansa chwng thanglai tongo pal pal. Jeswk phano bono joto tabuk Krishnapur ni thangkha hwnkhe Ambassa o thanai, Ambassa ni pore tei kaisa Bidhan Sabha phainai. Amo hai kheno jotono pal pal khai nairwk rohorlai, lama o jahate kuno osubida wngya twi, thunani chanani kuno osubida wngya twi khai nairwk rohorkha hwnkhe belai kheno hamnai. Hambai. Tripura dopha! Ayuk lokthun! Tripura dopha! Ayuk lokthun! Bubagra! Ayuk lokthun! Bubagra! Ayuk lokthun! Bubagra! Ayuk lokthun! Please, please. Please, please. Chini Tripura dopha bo. Joto Tiprasa bo. Chini borok nang David Maharaj se Delhi thang to. Norokni ashirbad bai. Norok ashirbad rikhe se chwng phan mano, tini thang mano.